Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw lusha gam ladaw hta laban lahkawng rai nga ai. Chyum mungga daw langai pru mat wa ai laika hta Mawshe a nhtoi kabrim ai myi man a lam tsun da nga ai. Mawshe gaw Karai Kasang hte rau nhtoi 40 ya, 40 na tup lusha n sha ai sha, lusha koi gam ngut ai hpang, Sina bum kaw na yu wa ai shaloi, shi a myi man gaw nhtoi hte htoi tu nga ai. Shaloi e, Arun hte Israela kashu kasha ni gaw shi hpang de sit sa na matu hkrit lai wa ai hpe mu lu nga ai. Dai majaw Mawshe gaw amyu masha ni hte ga shaga nga yang, shi a myi man hpe man magap hte magap da lai wa ai rai nga ai. Mawshe gaw Sina bum ntsa e Karai Kasang a hpung shingkang shadan dan ai hpe mu ai shaloi, shi gaw hpung shingkang kaw nna hpung shingkang de dai hkrang nsam hku galai shai mat wa ai hpe hkam sha lu nga ai. Mawshe gaw shi asak hkrung nga ai jahtum ten du hkra, shi a nhtoi tu ai myi man a masat dingsat nkau mi hpe gun hpai lai wa ai, nga nna e tsun da nga ai. Shi a myi gaw Madu a hpung shingkang hpe mu lu ai majaw, nhtoi yawm mat ai lam n nga ai sha, Karai Kasang a hpung shingkang hte htoi tu ai shi a myi man hta mung nhtoi yawm mat ai lam n nga ai hpe mu lu ai. Anhte a Madu Hkristu chyu sha, ndai bat na kabu gara shiga hta Yesu a hpraw nsam galai shai lam hpe na la lu na rai nga ai. Yesu Hkristu akyu hpyi nga ai shaloi, shi a hkumhkrang hpraw nsam galai shai mat wa ai rai nga ai. Shi gaw akyu hpyi na matu shagrit shanem ai zawn, shagrau sha-a hkrum lai wa ai. Shi a prat hta akyu hpyi ai lam gaw ahkyak ai shara langai hta nga lai wa ai. Madu Hkristu jahkring hkring akyu hpyi lai wa ai. Shi kashing kamun n hkam shi yang, akyu hpyi ai. Bai shi hkum nan gunglau ai lam hpe n hkrum shi yang, akyu hpyi lai wa ai. Shi a hkumhkrang hpraw nsam galai shai lam hte tsinyam tsindam n hkrum shi yang, akyu hpyi ai. Sape ni hpe grai n lata shi yang mung, akyu hpyi ai lam galaw lai wa ai. Madu Yesu Hkristu gaw jahkring hkring shi hkrai bum ntsa de lung nna, shana tup akyu hpyi let hkring sa la lai wa ai hpe mu lu nga ai. Anhte mung dai hte maren, sumsing lamu na jinghku wa hte aten shama na matu, anhte dinghkrai mung, shani, lani mi, bat mi, shing n rai, shata mi ndai zawn laman ni hta hkring sa la na lam galaw ra nga ai. Anhte bungli hpe galaw shakut ai a majaw, akyu hpyi ai lam n galaw ai. Dai gaw n byin ging nga ai. Yesu Hkristu gaw shi hkum nan simsa ai shara de sa ai sha n-ga, bum de mung lung lai wa ai. Akyu hpyi ai gaw, n-gup hte sha tsun ai hku anhte n byin ging nga ai. Anhte a myit masin hpe hpaw ai lam tai ra ai. Dai gaw, myit galai shai ai lam n re ai sha, shang lawm ai lam hku mahtang rai nga ai. Dai hta anhte myit masin tup hte shang lawm ra ai. Anhte a myit masin hpe Karai Kasang hpang de mahkri shawn ai lam hta gaw sharawt la ra ai. Dai ni e, anhte a Madu Yesu Hkristu hpraw nsam galai shai ai ten hta sumsing lamu na shang lawm ai lam masum hpe myit sumru yu na matu tsun dan mayu ai. Madu a hpung shingkang hta anhte marai hkum ngau shagu shang lawm lu hkra shakut nga ga. Madu Yesu akyu hpyi nga ai ten, shi a myi man gaw nsam galai shai mat wa ai rai nga ai. San Mahte gaw shi a myi man gaw jan zawn htoi tu ai, ngu nna tsun lai wa ai. Bai Madu Yesu Hkristu gaw dinghpring ai jan hte mungkan a nhtoi rai nga ai majaw, dai zawn nhtoi hte htoi tu ai shi a myi man hta nga nga ai. Mawshe gaw Sina bum ntsa e Karai Kasang hte hkrum ngut ai hpang, bum kaw nna yu wa ai shaloi, shi a myi man mung htoi tu nga ai. Rai timung, shi a myi man na nhtoi gaw shata zawn hkoi la da ai nhtoi rai nga ai. Yesu a myi man gaw jan zawn htoi tu nna, shi a shangai wa ai tsawm htap lam hte hpung shingkang gaw sumwi kaw nna akajawng sha pru wa ai zawn rai nga ai. Yesu a palawng mung myiphprap zawn htoi tu wa ai. Yesu a hkum ting mung nhtoi htoi tu wa nna, shi a hpun palawng ni pyi myiphprap zawn htoi tu wa ai. Mawshe a myi man hta na nhtoi gaw n-gun kya ai majaw, n-gup magap kaji hte makoi magap da lu nga ai, nga nna Pru Mat Wa Ai Laika daw kaba 34, daw kaji 33 hta tsun da nga ai. Madu Yesu a hkumhkrang na nhtoi gaw grai htoi tu ai majaw, myi makrim na daram shi a hpun palawng ni gaw htoi tu hpang wa ai. Yesu a hpung shingkang gaw Karai Kasang a kasha shingtai a hpung shingkang re ai zawn, laklai ai hpung shingkang mung rai nga ai. Shi hkum na hpraw nsam galai shai ai shaloi, shi a Karai Kasang hkrang gaw shi a shinggyim hkrang masa hpe malawng kau shangun nga ai. Karai Kasang hte kanawn mazum ai lam gaw anhte hpe galai shai shangun nna, hpung shingkang hpring shangun nga ai. Anhte a myit masin hta Hkristu hpe gun hpai nga ai hte maren, shi gaw anhte a myit masin kata de grau grau shang wa ai hte, hpang jahtum anhte hpe hpung shingkang kaw nna, hpung shingkang de galai shai wa shangun ai rai nga ai. Makhale ren kawn, anhte a myit masin hta nga ai Hkristu gaw, myi man hte prat hta nga ai Hkristu rai wa na re, nga nna tsun lai wa ai. Anhte Hkristu hte matut mahkai nga ai rai yang, shi hte bung wa ai hte, shi a myi man nsam ni mung, anhte a myi man nsam ni mung, galai shai wa na re. Madu a hpung shingkang hpe chyam na hta dan dawng ai hku mu lu ai zawn, hpung shingkang langai kaw nna kaga langai de shi a hkrang sumla langai hku na tai wa nga ai. Yesu a hkumhkrang galai shai wa ai shaloi, sumsing lamu na manam lahkawng ngu na Mawshe hte Elia gaw shi hte hkrum shaga lai wa ai rai nga ai. Ndai manam lahkawng yan gaw bum ntsa e Karai Kasang hte hkrum lai wa ai ni mung rai nga ai. Mawshe gaw Karai Kasang kaw na tara kanu lam shi hpe Sinai bum kaw lu la lai wa ai rai nga ai. Myihtoi Elia gaw Horeb bum hta Karai Kasang hte hkrum shaga lai wa ai rai nga ai. Ya gaw, htung lai hku nga yang, Tabo bum ntsa e tsap let Yesu hte shi a pru mat wa na lam hpe tsun da nga ai. Yesu gaw ndai mungkan ga de du sa wa ai gaw, anhte hpe sharin achyin ya na matu, lam madun ya na matu, shamai shatsai ya nu na matu, dai sha n rai nga ai. Grau nna wudang ntsa hta si hkam ai hte anhte hpe hkye mawai la na matu mung, du sa wa ai rai nga ai. Aten ladaw ni htum mat wa ai hte maren, wudang gaw shi a prat hta grau nna dan dawng wa ai hte, shi a wenyi ntsa e grai li ai hku hkam sha ra nga ai. Shi gaw wudang lam hpe hkrit tsang nga ai. Rai tim, dai lam yan kaw na shi n koi yen mat ai. Shi a hkumhkrang hpe wudang lam kaw nna koi yen mayu ai shinggyim myit masa nga ai rai tim, shi a myit ra sharawng ai lam hpe n galai shai kau ai. Shi hkum nan gaw n-gun atsam hte shalan shapran ai lam ra kadawn lai wa ai rai nga ai. Dai hpe kalang mi sumsing lamu na lamu kasa kaw na lu la lai wa ai. Ya gaw Yerusalem mare hta shi shadik shatup ra ai shi a si hkam na lam hpe sumsing lamu na manam lahkawng hte hkrum shaga ai kaw na na la lu ai lam tsun da ai hpe mu lu nga ai. Lai wa sai aten na, ndai myihtoi kaba lahkawng gaw Yesu zawn nhtoi 40 ya, shana 40 ya tup lusha gam lai wa ai rai nga ai. Shan si ai lam hte seng nna, mauhpa lam langai ngai nga ai hpe mu lu nga ai. Mawshe gaw Nebo bum ntsa e shi hkrai sha si mat ai, shi a lup hpe dai ni du hkra kadai mung n chye lu nga ai. Myihtoi Elia hpe mung nbung laru kaba hte sumsing lamu de woi shalum la hkrum lai wa ai rai nga ai. Si hkrung si dan kaw na lawt lu ai zawn rai nga ai ndai myihtoi kaba yan gaw, ya Yesu a man e tsap nna, shi a si hkrung si htan hte seng nna tsun bawng ban nga ai. Mawshe gaw Israela amyu masha ni hpe Egutu mung na mayam prat kaw nna, nam 4 hte ga sadi tawn da ai mungdan de woi wa ai rai nga ai. Ya gaw Elia hte rau sa nna, Yesu a si hkam ai lam hku nna, lawt lu na lam re ai hpe tsun bawng ban na matu, sa wa ai lam rai nga ai. Moi na ndai myihtoi kaba lahkawng gaw wudang lam de hkawm taw nga ai Yesu hpe shalan shabran ya na matu sha n rai nga ai. Shi gaw tara hte myihtoi ni a yaw shada lam hte hpring tsup ai masha rai nga ai hpe, sakse hkam na matu mung du sa wa ai yan rai nga ai. Shan a shawng hta Yesu gaw lai wa sai aten yawng a lachyum rai nga ai hte, Karai Kasang a hpaw shadan dan ai shingran lam ni a janmau mung rai nga ai hpe ndau shabra ya lai wa ai rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a kashin kamun hkam ai gaw, shi a gunglau hkrum ai lam hte shawa prat hpe hpaw hpang wa ai rai nga ai. Yesu a prat hta ahkyak ai daw langai mi gaw, shi a tsin-yan tsin-dam, si hkam ai hte bai hkungrawt ai lam hpe hpaw hpang wa ai lam rai nga ai. Ndai aten lahkawng yan hta Yesu gaw Karai Kasang grai ra sharawng ai, Karai Kasang a tsawra ai kasha re ngu nna ndau shabra hkrum lai wa ai rai nga ai. Sumsing lamu na nsen gaw, Yesu gaw Karai Kasang a tsawra ai kasha re ai hpe nsen hte kalang bai madi madun sakse hkam ya lai wa ai rai nga ai. Dai majaw, shi a ga hpe madat mara ra nga ga ai. Sumsing lamu na nsen na ai hpang Mawshe hte Elia mat mat nna, Yesu hpe chyu sha mu mada nga ma ai. Myihtoi kaba ni hte kasa kaba ni yawng gaw lani mi hta teng sha si mat na rai tim, Madu Yesu gaw htani htana grin nga na rai nga ai. Shi gaw mani, dai ni, htani htana mung maren sha rai nga ai. Mawshe hte shi a tara gaw kaba nga ai. Elia hte shi a myihtoi ga mung Israela amyu dingsa a matu kaba nga ai. Rai tim, anhte Israela myu sha nnan ni a matu gaw, dai masha ni hpe n ra ga ai. Yesu a ga hpe madat ai hte ram nga ai. Karai Kasang gaw shi hpe kasha hku hkap la sai hte maren, anhte yawng hpe mung Yesu hta shi a kasha ni hku nna hkap la nga ai. Yesu hpe anhte a hkye la madu hku hkap la nna, shi a lam woi ai, shamai shatsai ya ai, up hkang ai hte shachyoi shapra ai lam hpe e hkam la na matu, tinang hkum hpe madat mara ai hte ap da ra nga ga ai. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa a kabu gara shiga hpe anhte a asak hkrung lam hta hkaw tsin sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw lusha gam ladaw hta lahkawng ngu na laban rai nga ai. Hti ang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw langai, Npawt Nhpang laika, daw kaba 15, daw kaji 5 kawn 12, 17 kawn 18, Chyum Mungga daw lahkawng, Hpilipi masha ni hpang de San Pawlu shagun dat ai laika, daw kaba 3, daw kaji 17, daw kaba 4, daw kaji 1, kabu gara shiga Luka laika, daw kaba 9, daw kaji 28 kawn 36, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawn yu na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.